No nii, ahoi kotkad! Mis siis toimub? Äl läheb täna Jõgeva Rimisse. Et jah, sõidame Jõgeva Rimisse ja kui juba sinna sõit on, siis miks mitte vaadata ka, mis nii-öelda tee äärde jääb ja näidata ka seda teile. Ja ega midagi, sõidame ja vaatame. Autoga edasi ei saa enam. Tundub, et siit peab jala edasi minema. Vaatame kaardi pealt, kus see Rimi siin on. Et see siin... Siin polegi keegi käinud. Mis see siis tähendab? Oleme ikka õigel teel.
Tundub, et oleme. Lilli ei ole. Poro veel. Päevitust olid või? Jõs! Või kuidas see käib? Teistpidi äkki või? Nii on loogilisem või? Ei tea. Ah. Mis siin on olnud siis? Praegu on isa tee, aga on olnud USA tee. No tere tulemast Ameerikasse, sõbrad! Oh, näe! Päiksekad jäid maha. Sit mu meelest. Mine võtta kinni. Oh, ah, Rimi seal. Oh. Yes. Oho. Oho. Värske värk. Tea, mis nad püksid maha ajavad niimoodi järsku siis täna.
Oh, Rimi väravad. Oleme kohe Rimi hoovis. Lõpuks. Oota. Ei, midagi valesti. Euroopa poole ikka, jah. Kahe õudu. Olemegi kohal. Kes oleks osanud arvata, näe, paistab juba sealt. Et sa vahelt näed. No, läheme ligemale. Tehtud. Midagi. Käidud. Aga midagi. Käidud. Teie kiriga magama nüüd kratid ja näeme järgmises.